Croeso i'r cyflwyniad hon sy'n sôn am y cymwysterau newydd ar gyfer lefel 4 a lefel 5. Felly, rhywfaint o gefndir, pam newidodd y cymwysterau, mae'r cynllun gofal plant chwarae a blynyddoedd cynnar 10 mlynedd Llywodraeth Cymru yn amlinellu sut rydyn ni'n mynd i codi safonau a sgiliau drwy darparu llwybr hyfforddi strategol i weithwyr proffesiynol a blynyddoedd cynnar y gofal plant. Yn ogystal â hyn, yn 2016, cyhoeddodd Cymwysterau Cymru ei Datblygiad o cymwysterau gofal plant ac un o hymgynhellion o hynna oedd a dylid datblygu cyfres newydd o cymwysterau i dysgwyr yng Nghymru mwyn codi ansawdd, ond hefyd i sicrhau ei bod yn cyfoes ac yn addas at y dibyn gan fodoli anghenion dysgwyr a cyflogwyr yng Nghymru. Mae cymwysterau newydd hyn yn datblygwyd mewn cydweithwyr a rhandaliadau allweddol a gwella iechyd Cymru bellach ar gael. Mae'n bwysig iawn nodi ar hyn o bryd y bydd cymwysterau cyffredinol yn parhau i gael eu gwerthfawrogi ac yn cydnabod. Nes ymlaen byddaf yn siarad am y fframwaith cymwysterau gofal cymdeithasol a lle gellir roi cymwysterau blaenorol. Fel y gwyddoch, ni chadwyd lefel 4S yr MVQ. Yn y gyfres newydd o cymwysterau, mae hyn wedi ailgyflwyno ac erbyn hyn mae yna 2 llwybr gwahanol ar gyfer lefel 4. Ymarfer proffesiynol sy'n seiliedig ac yn cymhwysydd ac arweinydd a rheolaeth lefel 4 sy'n seiliedig ar wybodaeth. Felly, gyflawnir cymhwyster ymarfer proffesiynol lefel 4 mewn gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant. Mae rhaid i dysgwyr cyflawni o leiaf 60 o credydau. Mae'n hanfodol bod dysgwyr mewn rhôl lle gallant rhoi tystiolaeth a cymhwysydd ymarfer. Gall dysgwyr dewis gweithio gyda theuluoedd a gofalwyr i datblygu sgiliau magu plant, gweithio gyda plant ac anghenion lleferydd, iaith a chyfathrebu, cydnabod a chefnogi plant ac anghenion dysgu ychwanegol. Mae'r asesiad yn cynnwys portffolio dystiolaeth, prosiect sy'n cynnwys cyfres o dasgau ysgyfrynedig, a'r sylwi ymarfer yn unigyrchol a trafodaeth proffesiynol. O safbwynt trosglwydd a deuwydd, mae uned orfodol o rhennu'r rhwng paratoi ar gyfer arweiniad a rheolaeth ac ymarfer proffesiynol. Mae hyn yn caniatáu elfen o drosglwydd a deuwydd pe bai dysgwyr yn dymuno datblygu fel rheolwyr nes ymlaen. Os oes gan bobl yr hen gofal plant datblygu a dysgu MVQ 4 yn anffodus ni allant fynd yn unigynchol i lefel 5. Ond bydd dal angen iddynt wneud y lefel gofal, chwarae, datblygu a dysgu blant 4 a 5 newydd. Gellir gweld cynnwys y cymhwyster ar y fanylder cymhwyster ac mae'r ffordd y bydd hyn yn cael ei asesu yn y pecyn asesiad. Gellir dod o hyd i hon ar safle we dysgu iechyd a gofal Cymru. Gall y cymhwyster gael ei ariannu drwy fframwaith prentisiadaeth a gall dysgwyr dewis ei gwblhau ar ei ben ei hun neu ochr yn ochr hefo'r lefel 4 paratoi ar gyfer arweiniad a rheolaeth. Rhaid i bob dysgwyr sy'n defnyddio cyllid presiantaeth cwblhau cymwysterau sgiliau hanfodol hefyd. Rhaid i dysgwyr fod yn 19 oed ac o leiaf i wneud y cymwyster hon, a rhaid iddynt fod mewn rhôl gallant darparu dystiolaeth o ymarfer ar y lefel hon. Felly, rwan mae sôn am y lefel 4 paratoi i arwain a rheoli yn maes gofal, chwarae, datblygu a dysgu blant. Gan symud ymlaen i baratoi ar gyfer y cymhwyster arwain a rheoli, mae'r cymhwyster 60 credyd, gwybodaeth yr unig a datblygwyd i darpar rheolwyr. Felly mae hein ar gyfer bobl ella unrhyw diwrnod eisiau fod yn rheolwyr. Mae'n rhoi wybodaeth a dealltwriaeth sydd ei angen ar dysgwyr i ymgymryd o'r rhôl rheoli a symud ymlaen i cymhwyster lefel.
Mae'n rhag-gofynwyr ar gyfer y lefel 5, felly mae rhaid i unrhyw un sy'n eisiau symud ymlaen i'r lefel 5 wneud y cymhwyster hon gyntaf. Mae cymhwyster yn cynnwys tair uned gwybodaeth yr unig. Arwain ymarfer sy'n ganolbwyntio ar y plentyn, fframwaith dadcaniaethol ar gyfer arwain a rheoli, deall sut i arwain a rheoli perfformiad tîm effeithiol. Mae gan bob uned gyfuniad o asesiad ysgrifenedig a lafar a sgodir gan y gorff dysgu. Y gorff dyfarnu. Unwaith eto, gallu dod o hyd i gynnwys y cymhwyster ar y safle we. Gall y cymhwyster gael ei ariannu drwy fframwaith presientaidd a gellir ei gwblhau ochr yn ochr i'r cymhwyster ymarfer proffesiynol lefel 4 neu cymhwyster arwain a rheoli lefel 5, os yw unigolyn mewn swydd sy'n galluogi hon. Ei famstyn oed i hon yw 19 oed. Os ydych chi'n dysgwyr sydd eisoes ar y fframwaith credu a cymwysterau lefel 5, bydd gyfnod bontio i ganiatáu dysgwyr sydd eisoes yn gweithio tuag at y cymhwyster allu gwblhau eu hystudiaethau. Os yw eich gweithwyr eisoes yn gweithio tuag at cymhwyster, ni fydd ei ddysg yn cael ei effeithio a byddent yn parhau a hysteithiadau nes iddynt cwblhau'r cymhwyster. Felly, os oes yna unrhyw un yn y lleoliad sy'n gweithio tuag at y lefel 5 CCLD, mae hon dal yn iawn a geith dal cario ymlaen hefo hynna. Bydd angen i dysgwyr fod wedi cwblhau lefel 5 a paratoi arwain a rheoli cyn dechrau cymhwyster lefel 5 yn y cymwyster newydd. A falle bod gennych weithwyr ar hyn o bryd yn eich lleoliad sy'n dal i gwblhau'r hen fframwaith credydau a cymwysterau lefel 5. A mae hynna'n hollol iawn. Geir gyfnod bontio i caniatáu dysgwyr sydd eisoes yn gweithio tuag at cymhwyster allai cwblhau eu astudiaethau. Os yw eich gweithwyr eisoes yn gweithio tuag at cymhwyster, ni fydd ei ddysg yn cael ei effeithio a byddent yn paratoi eu astudiaethau nes iddyn nhw cwblhau eu cymhwyster a bydd yn gyfwerth ar gyfer y lefel 5 newydd. Mae'r cymhwyster 120 credyd ac mae hon yn gynnwys o 90 o credydau cynnwys gorfodol a 30 o credydau o unedau dewisydol. Mae cymhwyster hon yn ei gwneud yn ymfodol i dysgwyr rhoi'r wybodaeth a maint wedi dysgu yn y cymwysterau lefel 5 ac ar waith. Felly mae rhaid i'r dysgwyr bod mewn rhôl a gallant dangos eu bod yn bodoli'r gofynion. Mae'r pwyslais y 90 credyd yn swyddogaethau rheoli o dydd i dydd, felly bydd bob dysgwyr nawr yn dysgu am hyn y bydd yn honfodol iddynt rhoi'r hyn a dysgwyr yr faith. Mae'r asesiad yn gynnwys prosiect busnes sy'n seiliedig ar gyfal i gael darparaeth newydd neu dwyedig o fewn y gwasanaeth sefydliad gan gynnwys arsylwi. Maen nhw'n gorfod myfyriol, portffolio dystiolaeth a trafodaeth proffesiynol. Fel gyda'r cymhwyster lefel 4 eraill, gellir ariannu cymhwyster hon drwy fframwaith prentisiad a mae'r ifanswm oed yn 19 oed. O ran trosglwyddiad deuwydd, transferability, gallai gweithwyr hynny a ymgeiodd ar uwch ymarfer lefel 5 ychwanegu lefel 5 mewn rheoli. Ond ar hyn o bryd, does na ddim llwybr i ychwanegu at y cymhwyster gofal chwarae dysgu datblygiad plentyn lefel 5 newydd. Nes i sôn yn gynharach am y fframwaith cymwysterau gofal cymdeithasol Cymru. Mae'r fframwaith ar gyfer gofal cymdeithasol a gofal plant sydd wedi rheoleiddio yn nodi gofynion am cymwyster ar gyfer ystod eang a rheolau. Felly, mae hyn yn gynnwys derbyn y cymwyster cyfedol, nodi'r cymwyster cyfedol sy'n gallu ei derbyn ar gyfer ymarfer, cymwysterau eraill, mae hon yn nodi unrhyw cymwysterau cyfedol neu hyn arall sy'n cael ei derbyn ar gyfer ymarfer, cymwysterau eraill o'r DU
yn nodi unrhyw cymwysterau arall sy'n cael ei derbyn ar gyfer ymarfer. Felly, mae'r sleid nesaf yn dangos link i'r fframwaith cymwysterau Gofal Cymdeithasol Cymru i chi gael fwy o manylion. A os oes gennych unrhyw ymholiadau am cymwysterau a does na ddim ateb i chi ar tudalennau safle we neu ar y fframwaith cymwysterau, croeso i chi cysylltu â ni drwy'r ddolon isod. Felly, gai diolch yn fawr iawn i chi am eich amser a diolch yn fawr iawn.